Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál nian. Iha biban kmanek ida-ne'e ha'u Padre Carlito da Costa Araújo hakarak konvida ita hotu-hotu atu fó espasu minutu balu, ou segundu balu iha ita-nia moris, iha tempu loron ohin nian, atu ita bele sorumutu ho Maromak iha reflesaun ne'ebé mak ita sei ko'alia kona-ba fiar halo ita hatene agradese ba moris. Dala barak nu'udar ema, ita hakarak simu, ita hakarak hetan buat hotu-hotu ne'ebé mak iha mundu ida-ne'e oferese mai ita. Ita hakarak buka hetan buat hotu-hotu. Dala barak ita esforsu ita-nia an. Ita fó ita-nia kapasidade ka abilidade hotu-hotu ne'ebé mak ita iha atu halibur buat hotu ne'ebé mak mundu oferese mai ita. Ita labele nega katak mundu ohin loron nian tama iha espasu ida ne'ebé mak ita hanaran konsumerizmu no hedonizmu. Termu rua ida-ne'e lori ita atu bele hatene katak ita moris hodi halibur buat hotu-hotu ne'ebé mak mundu fornese mai ita. Dezenvolvimentu ka modernizasaun ne'ebé mak ita hetan, ita hasoru iha ita-nia moris loroloron nian, dala barak nunka bele fó satisfasaun mai ita. Ita nunka bele satisfás ho buat hotu ne'ebé mak ita iha tiha ona. Tanba ne'e mak ita nafatin haka'as ita-nia an, fó ita-nia an tomak, dedika ita-nia an tomak, no sakrifika ita-nia an tomak, hodi halibur buat hotu-hotu iha ita-nia moris. Ninia kestaun ka ninia pergunta mak ne'e: buat hotu ne'ebé mak ha'u halibur, ha'u buka iha mundu ida-ne'e, halo ha'u hatene agradese ka lae? Buat hotu ne'ebé mak ha'u halibur iha mundu ida-ne'e bele halo ha'u sufisiente ka lae? Nu'udar ema, ita labele nega katak ita-nia dezeju ka ita-nia prazér sira nunka bele satisfás ho buat hotu ne'ebé mak ita iha. Ita sempre buka buat hotu-hotu. No wainhira ita buka atu halibur buat hotu-hotu, iha ne'ebá ita nunka mais bele satisfás. Tanba saida mak situasaun ida-ne'e mosu? Tanba ita haluha Maromak ne'ebé mak nu'udar Na'in ba moris ida-ne'e. Ema barak haluha atu agradese. Ema barak haluha atu fó obrigadu ba Maromak ba moris ne'ebé mak nia simu gratuitamente hosi Maromak. Tanba ne'e mak nu'udar sarani, nu'udar kristaun, iha biban kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak loke ita-nia fuan, loke ita-nia hanoin, katak ita bele halibur buat hotu-hotu. Ita bele iha buat hotu-hotu, maibé ita la iha fuan ne'ebé mak hatene agradese ba Maromak nia grasa ida-ne'e, ita sei la satisfás. Ka ita-nia haksolok, ita sente katak nunka mais bele kompletu. Maibé wainhira nu'udar sarani, ita hatene agradese ho buat hotu ne'ebé mak ita iha ita-nia moris, iha ne'ebá ita-nia haksolok sai nakonu liután. Thomas Grom, eskritór espirituál ida, nia dehan mai ita: nu'udar sarani ka nu'udar kristaun, ita moris esperiénsia reál ida ne'ebé mak dala barak dezafia ita-nia fiar ba Maromak. Nu'udar sarani ita tenke fiar katak ita moris iha dimensaun esensiál tolu wainhira ita ko'alia kona-ba fiar ne'e. Primeiru, nu'udar sarani ita tenke fiar katak fé hanesan krensa, ka hanesan konfiansa ida ne'ebé mak ita iha ba Maromak. Tanba saida mak ita presiza tau ita-nia konfiansa tomak iha Maromak? Ita hotu-hotu konsiente katak moris la'ós mak haksolok hela de'it. Moris la'ós mak alegria hela de'it. Maibé iha segundu balu, iha tempu balu ne'ebé mak ita iha, ita monu. Ita moris iha sofrimentu, ita terus, ita moris iha susar nia laran. Tanba ne'e, iha ita-nia moris loroloron nian, ita tenke tau ita-nia konfiansa tomak iha Maromak. Wainhira ita tau ita-nia konfiansa tomak iha Maromak, iha situasaun saida de'it mak ita hasoru, di'ak aat, haksolok triste, sofre no alegria, Maromak hatene saida mak nia hakarak haraik mai ita nu'udar grasa ida iha ha'u-nia moris. Tanba ne'e tenke iha konfiansa, krensa ida ne'ebé mak metin ba Maromak nu'udar ita-nia Na'i, nu'udar ita-nia Maksoin. Segundu, iha ita-nia moris loron-loron nian, ita tenke progresa, ita tenke kria relasaun ida ne'ebé mak íntimu, relasaun ida ne'ebé mak metin ho Maromak. Atu nune'e iha ita-nia esperiénsia moris ne'ebé mak ita hasoru loron-loron, ita hetan protesaun hosi Maromak ida-ne'e. Tanba ita moris iha relasaun ne'ebé mak íntimu ho Maromak. Relasaun ida íntimu ho Maromak ne'e ha'u kria liuhosi saida? Liuhosi ita-nia orasaun ne'ebé mak ita halo beibeik ba beibeik. Terseiru, fé halo ita moris iha situasaun domin. Ita presiza konsiente katak ita-nia relasaun ne'ebé mak íntimu ho Maromak, relasaun ne'ebé mak metin ho Maromak, relasaun ida-ne'e halo ita-nia domin ka kompaixaun ka amor Maromak ida-ne'e nakonu iha ita-nia an. Domin ida ne'ebé mak ita koñese mós ho naran domin agape. Domin ida ne'ebé mak halo ha'u la fó importánsia ba ha'u-nia an, maibé domin ida ne'ebé mak halo ha'u sai husi ha'u-nia an ba hasoru malu ho ema seluk. Domin ida ne'ebé mak ita naran domin agape. Domin ida ne'ebé mak hatene hadomin sein sasukat, hadomin sein razaun, hadomin hanesan domin Maromak ninian. Maibé ita labele nega katak nu'udar umana, nu'udar ema ne'ebé mak la'o moris iha mundu ne'e, iha buat barak ne'ebé mak sempre disturba, ne'ebé mak sai dezafiu, ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loroloron nian, atu ita bele moris hodi garante de'it ita-nia an ba iha Maromak. Tanba ne'e mak ita presiza hatene mós katak orasaun ne'ebé mak ita halo la automatikamente halo ita moris depende ita-nia an de'it ka garante ita-nia an de'it ba iha Maromak. Tanba fiar ne'ebé mak ita iha, fiar ne'e ne'e progresa ninia an, fiar ne'e ne'e nia tama iha mudansa ida ne'ebé mak hosi tempu ba tempu, bele ho ninia volume ne'ebé mak aas, maka'as liu, halo ita besik liután ba Maromak. Iha espasu balu mós, ita-nia orasaun sira-ne'e dala ruma dezafia ita, halo ita dook hosi Maromak. Tanba dala barak ita-nia orasaun sira, dala wa'in liu ita ezije saida mak sai preokupasaun ita-nian, saida mak fó ksolok mai ita, saida mak bele fó alegria mai ita. Wa'in liu ita reza, buat hotu ne'ebé ita harohan nunka mais bele akontese, dala ruma ita monu, ita lakon ita-nia fiar iha Maromak. Tanba ne'e belun doben sira, iha fiar ka iha vida orasaun ninian, ita presiza rekoñese katak fiar tenke hatudu iha ita-nia atitude, ka saida mak ita halo iha ita-nia moris loroloron nian. Ita-nia fiar ne'ebé mak íntimu metin ba Maromak, fiar ne'e sei konkreta ninian, liuhusi saida mak ita hatudu, saida mak ita halo iha ita-nia moris loroloron nian. Ita-nia atitude sira tenke manifesta duni katak ha'u ne'e kristaun, ha'u ne'e sarani katólika. Segundu, fiar ne'ebé mak ita iha, fiar ne'e la halo ita moris ba ita-nia an de'it. Ita presiza hatene katak buat ida ne'ebé mak disturba ita-nia fiar atu progresa an mak ita-nia arrogánsia. Arrogánsia katak situasaun ida ne'ebé ita kria hodi fó importánsia ita-nia an de'it, ou ne'ebé mak ita hanaran vanity. Katak situasaun ida ne'ebé mak buat hotu-hotu ha'u mak sai sentru. Kuandu ita moris iha situasaun arrogánsia ida-ne'e, ita nunka mais bele progresa ita-nia fiar iha Maromak. Ou Maromak nia grasa nunka mais bele progresa iha ita-nia moris. Terseiru, buat ida ne'ebé mak bele disturba ita-nia fiar mós, atitude ne'ebé ignorante ka la preokupa ho realidade iha ita-nia moris. Dala barak nu'udar ema iha tendénsia ida ne'ebé mak ita fó importánsia ba ita-nia an, hodi ignora ema seluk ne'ebé mak ita bele hasoru iha ita-nia moris loroloron ninian. Tanba ne'e belun doben sira, ha'u konvida ita dala ida tan atu ita bele progresa ita-nia an, liuliu progresa ita-nia fiar iha Maromak. Wainhira ita-nia fé ida-ne'e progresa iha Maromak, iha ne'ebá ita hatene agradese ba esperiénsia hotu-hotu. Situasaun ne'ebé mak ita hasoru, Esperiénsia hotu ne'ebé mak ita hasoru, di'ak ka aat, haksolok ka triste, alegria ka ou halo ita moris iha presaun, moris iha sofrimentu nia laran, situasaun sira-ne'e halo ita bele rekoñese ita-nia an katak ita presiza Maromak nia intervensaun iha ita-nia moris to'o loron nian. Tanba ne'e belun doben sira, iha biban kmanek ida-ne'e ha'u konvida ita hotu atu nafatin agradese ba Maromak, mezmu situasaun dala barak dezafia ita-nia fiar. Wainhira ita hatene agradese, Maromak hatene saida mak di'ak mai ita, Maromak hatene resposta ne'ebé mak nia atu fó mai ita iha ita-nia preokupasaun moris loron-loron nian. Amen.